Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mahasiswa dan mahasiswi Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Di sini kelompok saya akan menjelaskan tentang proposal yang berjudul Oreo goreng. Sebelum masuk ke penjelasan video ini, izinkan kami untuk memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Putra Ramadan, mahasiswa jurusan Sistem Informasi Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Perkenalkan, nama saya Elma Yolanda, saya mahasiswi jurusan Sistem Informasi Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Saya Ade Radiansah, mahasiswa jurusan Sistem Informasi dari Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Nama saya Darmawan, jurusan Sistem Informasi Universitas Bina Sarana Informatika. Saya Wira Prasetyo dari jurusan Sistem Informasi Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Saya Fitrianda Ramadhani, mahasiswi jurusan Sistem Informasi Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Nama saya Ranti, mahasiswi jurusan Sistem Informasi Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Saya Delia Paradila dari jurusan Sistem Informasi dari Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Nama saya Agustian, mahasiswa jurusan Sistem Informasi dari Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Saya Farhan Galis Jaji, mahasiswa jurusan Sistem Informasi dari Universitas Bina Sarana Informatika Pontianak. Nah, udah kenal kan pada semuanya dengan kelompok-kelompok kami? Dan saatnya masuk ke materi selanjutnya. Perkenalkan, nama saya Putra Ramadan. Di sini saya akan menjelaskan tentang latar belakang kegiatan wirausaha kami dalam menghadapi tantangan bisnis. Untuk menghadapi sebuah customer, maka kami sebagai mahasiswa akan mencoba berjualan dan memasarkan suatu produk. Nah, di dalam tugas entrepreneur ini, kami mendapatkan pembelajaran untuk menjadi seorang wirausaha. Didasarkan oleh tugas dan adanya peluang yang kami lihat sangatlah besar di kota ini. Karena apa? Karena usaha yang akan kami jalankan berupa usaha kuliner. Kami menjual makanan ringan seperti cemilan yang pembuatannya sangatlah simpel, versinya pun ala-ala modern gitu. Makanan yang kami jual adalah berupa Oreo goreng. Harganya pun tidak terlalu mengurai kocek yang dalam lah. Masalah-masalah yang terjadi di masyarakat sehingga membuat kami menjadikan makanan ringan ini sebagai kegiatan entrepreneur fair ini. Pertama-tama, bagaimana cara membuat makanan ringan yang baru dan kreatif untuk di kalangan masyarakat. Dan yang terakhir, bagaimana menciptakan sebuah makanan ringan menjadi peluang usaha yang besar bagi pelaku usaha. Di sini saya akan menjelaskan keutamaan kegiatan kewirausahaan. Banyak yang bertanya kepada kami, apa sih keutamaan kegiatan kewirausahaan kami? Kegiatan kewirausahaan ini selain memenuhi salah satu praktek mata kuliah kewirausahaan atau entrepreneur, juga bertujuan menambah ilmu pengetahuan sekaligus menambah pengalaman dalam berwirausaha, menambahkan skill, juga dapat mengaplikasikan ilmu kewirausahaan yang telah diterapkan di kampus dalam praktik yang sesungguhnya, karena kami melalui proses penjualan dan pemasaran. Di sini kami dituntut untuk berinteraksi dengan orang banyak. Bagaimana cara menawarkan dengan baik dan sopan, meyakinkan pembeli agar tertarik dengan produk yang kita tawarkan, dan memberikan layanan yang terbaik agar mereka merasa puas. Saya akan menjelaskan bab 2, gambaran umum rencana usaha tentang prospek pengembangan Oreo goreng. Pengembangan Oreo goreng sebagai makanan ringan merupakan salah satu olahan dari cemilan Oreo.
Kemudian dikreasikan kembali menjadi makanan yang kekinian yang menurut kami dapat diterima oleh setiap kalangan. Menurut kami makanan ini jarang ditemui di Pontianak dan sekitarnya. Itulah alasan kami untuk mengembangkan usaha ini. Jadi, saya akan menjelaskan beberapa kelebihan dari cemilan Oreo goreng. Yang pertama, cemilan ini mudah dibuat karena bahan-bahan yang digunakan untuk membuat cemilan Oreo goreng ini mudah ditemukan. Yang kedua, tidak menggunakan bahan pengawet karena bahan yang digunakan untuk membuat cemilan Oreo goreng ini bahan sekali pakai dan cukup awet jika dimasukkan ke dalam kulkas atau lemari es. Dan yang ketiga, modal tidak terlalu besar karena bahan-bahan yang digunakan untuk membuat cemilan Oreo goreng ini bahannya cukup terjangkau. Dan yang keempat, sumber daya mahasiswa potensial. Jadi, yang dimaksud sumber daya mahasiswa potensial ini adalah mahasiswa seperti kami-kami yang menjalankan bisnis. Dan saya akan menjelaskan beberapa kelemahan dari cemilan Oreo goreng. Yang pertama, cemilan ini tidak renyah atau tidak garing ketika sudah dingin. Dan kelemahan kedua dari cemilan Oreo goreng ini adalah tidak banyak konsumen yang mengetahui cemilan Oreo goreng ini. Karena belum banyak orang yang memasarkan di Pontianak. Jadi, saya di sini akan menjelaskan tentang peluang usaha kami yang biasa disebut opportunity. Yang pertama, cemilan ini mudah didapatkan di berbagai kalangan. Kalangan masyarakat dapat mengonsumsi makanan ini, mulai dari kaum muda, tua maupun mahasiswa seperti kami. Jadi yang kedua adalah cakupan pemasaran lokasi yang cukup luas. Jadi yang dimaksud di sini adalah bahwa kami tidak hanya memasarkan Oreo ini di Universitas BSI saja, melainkan di kota Pontianak sekitarnya. Yang ketiga adalah belum banyak yang menjalani usaha ini. Nah, untuk bahasan ini adalah bahwa usaha kami ini terbilang baru dan tidak banyak yang menjalani sehingga kami belum menemukan banyaknya pesaing-pesaing baru di usaha ini. Nah, selanjutnya saya di sini akan menjelaskan tentang ancaman yang biasanya disebut threat, yaitu munculnya pesaing-pesaing baru meneruskan usaha ini dan menganggap ini semua ancaman yang dapat mengganggu usaha kami. Saya di sini akan membahas tentang proses pembuatan dari Oreo goreng. Untuk Oreo goreng itu sendiri terdapat dua jenis pembuatan. Yang pertama adalah dengan mencampur Oreo goreng tersebut dengan tepung terigu, dan yang kedua adalah mencampur Oreo tersebut dengan tepung roti. Nah, untuk proses pembuatan itu sendiri terdapat 4 alat yang harus kita persiapkan. Yang pertama adalah baskom, yang kedua adalah kuali, dan yang ketiga adalah piring, dan keempat adalah sendok. Nah, untuk 4 alat tersebut kita harus mempersiapkan bahan-bahan itu juga. Bahan-bahan tersebut ada 6 yang akan kita persiapkan. Yang pertama adalah Oreo itu sendiri, yang kedua itu adalah air secukupnya, yang ketiga itu adalah soda kue, yang keempat adalah susu kental manis, dan yang kelima adalah tepung roti, dan yang terakhir adalah tepung. I wanna know if you Proses pembuatan Oreo goreng itu sendiri. Yang pertama adalah dengan mencampur bahan dari tepung terigu, susu kental manis, soda kue, dan air secukupnya. Lalu kita aduk ke dalam satu wadah. Nah, setelah adonan tadi jadi, celupkan Oreo ke dalam adonan yang sudah dicampur itu. Nah, setelah sudah dicampur dengan Oreo tadi, balur Oreo yang sudah tercampur dengan adonan tepung roti. Nah, setelah kita campur dengan tepung roti secara merata, goreng Oreo sampai dengan kecoklatan. Setelah digoreng, lalu kita tiriskan. Setelah kita tiriskan, lalu Oreo tersebut siap dikasih topping sesuai selera. I gotta know, are you
akan menjelaskan bab 4, biaya dan jadwal kegiatan. Untuk biaya tersendiri terdapat 4 jenis pengeluaran, yaitu peralatan penunjang, biaya habis pakai, biaya perjalanan, dan biaya tak terduga lainnya. Namun, untuk biaya peralatan penunjang sendiri itu tidak ada. Sedangkan untuk biaya habis pakai sebesar 130.000, biaya perjalanan sebesar 50.000, dan biaya lainnya sebesar 120.000. Dengan total jumlah yang kami keluarkan sebesar 300.000. Jadwal untuk kegiatan kami dimulai sejak bulan ini dan sudah berjalan selama 1 minggu. Untuk jenis kegiatan kami ada 5, yaitu 1. Perlengkapan alat dan bahan, 2. Pelatihan pembuatan kue Oreo, 3. Publikasi promosi, 4. Produksi lain dan pemasaran, 5. Evaluasi dan penyusunan laporan. Kesan dan pesan entrepreneur yang telah kami ikuti. 1. Dalam kegiatan Entrepreneur Fair, kami mendapatkan pembelajaran menjalani suatu usaha. Lanjut ya. Dan yang ketiga, kami juga mendapatkan pengalaman. Yang depan ada Lia. Dan yang ketiga, kami juga mendapatkan pengalaman hidup bahwa usaha yang dijalani tak selalu berbuntut kesuksesan dan keberhasilan. Jika kita tidak berusaha keras menjalani sebuah satu usaha. Kan kita slow kan? Kemudian untuk pesan Entrepreneur Fair ini, yang pertama adalah kedepannya kami berharap dengan adanya kegiatan atau acara ini, semua mahasiswa untuk pesannya kedepannya kami berharap dengan adanya kegiatan atau acara ini, seluruh mahasiswa terutama mahasiswa di BSI mendapatkan sebuah pengalaman menjadi seorang pengusaha. Dan yang terakhir yaitu kami berharap dengan kegiatan ini UBSI dapat menjadi universitas yang menciptakan lulusan mahasiswa-mahasiswa dengan modal menjadi pengusaha yang sukses. Sekian penjelasan video tentang Oreo goreng yang kami buat. Kurang lebihnya mohon maaf. Semoga teman-teman terhibur dan mengerti tentang penjelasan pembuatan Oreo goreng yang kami buat. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
word. Where did love go when all is said and done? Yeah. Where did love go? You put the